Kardom Karbi Anglong, pini Lamajan ke alo, Vo Terang Picture pen kebonda pon lun kanarzan Kangjinso Ave. Labangso lun kanarzan alanglitum aji ding kluilo promo video kebi pon ke, alanglitum official video non an sitame upload pon pelang. Lasi pini ke labangso lun kanarzan along komatsi cheparjan ding ma, ilitum labangso Lamajan pen nangton lang lonang. To tangte a video le start lonang. Kangjinso Ave, labangso lun kanarzan ilitum prapjin pen langlong-ik ta prangpo. Labangso lun kanarzan along cheparjan atum belai henlo, kachethang klong actor, alangli men Bipul Terang. Alangliphan ilitum labangso lun kanarzan along alang cheparjan the-ik longpo. Lapen labangso lun kanarzan along cheparjan abangpi mate actress atum amen ke lahai henlo, kachethang klong parokpi actress, alangli men Angana Bora. Lapen Karbi Anglong pen kachethang klong actress alang sitame inutlo, alangli men Sami Kiran Engtipi. Alangtumsi labangso lun kanarzan ke cheparjan-ik atumlo. Kangjinso Ave labangso alinjir ketok-ik abangphu amen ke Pabikha Tokbi. Lapen labangso alunjir kelun atum belai henlo, Second Son Tokbi lapen Nitu Timungpi. Alangtum asi pensi ilitum labangso alunjir mate lun kanarzan alangtum arju-ik longpo. Labangso lun kanarzan aphan mohor tinudun mate editing abangphu amen ke Bhaskar Jyoti Dole. Kangjinso Ave labangso lun kanarzan alangtum promo video si pi-ik cholang, bonsitame lakh isi an aphai kelang abang do-iklo non apor ahut. Lasi ilitum full video ilitum chonghong ting lang nang. Vo Terang Nangtum Picture arnivang YouTube ilitum channel. Karbi Anglong pen nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong mate actor actress dun lang direct. Nangtum hashtag channel subscribe non. Pini Lamajan nasi kangtonlo. Kurvangthu.